Tõnd pʋʋsda yãmb fãa sẽn be zĩig ninga wakat kãngã n get CVK, Wẽnna ning y barka. Nous vous saluons, vous qui prenez votre temps pour nous suivre partout ailleurs. Nous prions que Dieu vous bénisse. Yãmb sẽn be dũniyã kɩreng ninga fãa, Wẽnna paas y pãnga. Quel que soit l'endroit où vous arrivez à nous suivre, notre prière est que Dieu vous bénisse. Rũnã tõnd leçon wã koe kãsengã ket n gomda ne tõnd zaka vɩɩm yelle. Le grand thème de la leçon parle toujours de la vie de la famille. La rũnã tõnd sẽn na n lagem taab n ges bũmb ningã yaa d pʋʋs d kambã yĩnga. Et le sujet d'aujourd'hui dit: Prions pour nos enfants. Tõnd sũ-bĩngr koɛɛgã bee yel-bũnã chapitre 40, verset 7. Pour le verset à retenir, ça se trouve dans Proverbe chapitre 20, verset 7. A yeela beene nin-tɩrg sã n kẽnd ne burkĩndlem, a kambã tara a sũ-noogo a loogr poore. Le juste marche dans son intégrité, heureux ses enfants après lui. Nin-tɩrg sã n kẽnd burkĩndlembã pʋga, Lorsque le juste marche dans son intégrité, ka yẽ bal la a burkĩndlembã na n naf ye, son intégrité ne va pas profiter à lui seul, bɩ a kambã ba yẽ sã n wa ka be dũni zuka, a kambã na n paama sũ-noogã poorẽ. Même après lui, ses enfants seront heureux grâce à ce comportement d'intégrité. Kaorengã zĩiga yaa Zaoob chapitre 1, verset 1 tɩ ta 5. La lecture biblique se trouve dans Job chapitre 1, versets 1 à 5. Tõnd leçon wã tara no-kẽnda a tãabo. Dans cette leçon, nous allons voir trois points dans son plan. Pipi soabã, d zãms d kambã. Premier point, instruisons nos enfants. Yiibu, d nong d kambã. Deuxième point, aimons nos enfants. Tãabo, d pʋʋs d kambã yĩnga. Et le troisième et dernier point, prions pour nos enfants. D kẽngda taoore ned pipi no-kẽndrã. Abordons à présent le premier point de la leçon. D zãms d kambã. Sã n yaa tɩ Wẽnnaam kõ tõnd kamba, b ratame tɩ tõnd wilg b so ninga b sẽn togd n tũ wã. Kamba wubra tʋʋmda bee roagdbã yiibã zugu. Sẽn sɩng ne biigã rogmã, d pʋʋsdẽ la d karem Wẽnnaam goama ne biigã n yɩ mam sõngo biigã yĩnga, d zãms vɩɩmã minim sõm yẽ wã. Instruisons nos enfants. Si Dieu nous a donné des enfants, c'est à nous de leur montrer le chemin à suivre. Les deux parents sont responsables de l'éducation des enfants. Dès la naissance de l'enfant, prions, lisons la parole de Dieu avec lui. Soyons de bons exemples pour l'enfant. Enseignons-lui les bonnes habitudes de la vie. Bark Wẽnnaam. Gloire à Dieu. Leçon wã gʋlsda yeela tõnd tɩ d zãms d kambã. L'auteur de la leçon nous invite à instruire nos enfants. Yeelame tɩ sã n yaa tɩ tõnd kãadmã pʋgã Wẽnnaam kõ tõnd kamba, S'il arrive que dans notre vie de couple, dans notre mariage, Dieu nous a donné des enfants, b wilgda tõnd tɩ kamba wubrã, kambã na yɩ ner beoogã bee tõnd zugu. Alors il nous est signifié clairement que l'éducation des enfants est notre responsabilité. Tõnd n togd n wilg b so ninga b sẽn togd n tũ n tõog n ta Wẽnnaam yam la b tõog n yɩ dũni wã kãnga burkĩn-bila. C'est à nous de leur montrer le chemin à suivre pour plaire à Dieu et être aussi utile pour notre monde, notre génération. La tʋʋm kãngã ka be ra wa zug bala wala pagã zug bala ye. Yaa bãmb b yiibã fãa sẽn yaa yikãadmã rãmbã, yaa pagã ne ra wã, pagã ne sɩdã, bãmb n togd n maan tʋʋmdã. En fait, la responsabilité n'est pas donnée à une seule personne. Mais puisque vous formez un couple, la responsabilité d'éduquer les enfants revient à vous deux. Yaa tɩ sɩng tɩ pʋʋs biigã yĩngã baa sãn na keta ma wã pʋgẽ. C'est commencer à prier pour l'enfant, même dans le sein de sa mère. La sã n wa roge, Et une fois né, d pʋʋsdẽ la d karem Wẽnnaam goama ne biigã. Prions et lisons la parole de Dieu avec l'enfant. La bõn-kãng na n lebg wa bũmb sẽn yaa mingu la bũmb sẽn yaa wa tɩlɛ a vɩɩmã pʋgẽ, la na n sõnga lame t'a paam bũmb wʋsg beene sẽn na n sõnga vɩɩmã. Et cette manière de vivre, cette manière de pratiquer la vie spirituelle dans la famille va impacter positivement la vie de l'enfant et il va aussi marcher comme ses parents. La tɩ biigã yaa wa seb vɩʋʋgã b sẽn kõ tõndo. L'enfant est comme une feuille vierge qu'on nous a donnée. Yaa tõnd sẽn gols bũmb ning be wã la b na n karem. C'est ce que nous aurons écrit que les lecteurs vont lire. Rẽnd tõnd sã n ning biigã zugẽ, ning Wẽnnaam yella pipi biigã zugẽ, la d wilga t'a tõe n ninga Wẽnnaam pipi zĩigã vɩɩmã pʋga, yaa bõn-kãng la biigã na n dɩke. Si nous arrivons à instruire l'enfant et impacter l'enfant par rapport à sa foi en Dieu, alors c'est ce que l'enfant va vivre. Tõnd sẽn be zãma ninga wã, La génération dans laquelle nous sommes, tõnd kambã geta tõndo. les enfants nous observent. Wa yãmb sã n yeel biiga ra maan wotone, Si vous dites à un enfant ne fais pas ça, yãmb menga sã n wa maan bõn-kãngã, biigã sokdame n ges bõe yĩng tɩ yãmb yeel maam sẽn da maan la yãmb maane. le jour où vous-même vous allez commettre cette erreur-là, l'enfant va vous poser la question: pourquoi vous m'avez interdit, mais pourtant vous-même vous le faites? Tõnd togd n yɩ mama sõng kambã yĩnga. Nous devons être de bons exemples pour nos enfants La d zãms kambã vɩɩmã min ninga sẽn yaa sõma wã. et apprendre les enfants les bonnes habitudes de la vie. Biigã sẽn togd n waoog nebã taab to-to. La manière dont l'enfant doit respecter les autres personnes, Asa tẽed sẽn togd n vɩ to-to, sã n yaa sã na n dɩ wakat, sã n yaa sã n na kẽn, sã n yaa na n gãnd bɛn n yiki. ce que le chrétien doit faire devant le repas, ce qu'il doit faire au coucher ou à son lever. Tõnd tog n zãmsa biigã bõn-kãensã fãa. Nous devons apprendre à l'enfant ses pratiques chrétiennes. La d wilg biigã vɩɩmã yɛl ninsã sẽn yaa sõma sẽn togd n dɩk tɩ yɩ sõma. Et aussi enseigner, apprendre à l'enfant les bonnes habitudes de la vie. Yiibu leçon wã gʋlsda wilga tõndo y togd n nonga d kambã. Deuxième point, l'auteur nous dit que nous devons aimer nos enfants. Tɩ d kẽngda taoore d nongd kambã. N nongd kambã ka yet tɩ d yaa kõ bũmbu wala maan sẽn noom b ye, yaa zĩnd ne ba, n kelg ba, n sõng b tɩ b tõe n maan yam yãkr sẽn kẽed ne b vɩɩmã la sẽn n zemsd ne Wẽnnaam goama. D nongd kambã yaa wilg b Wẽnnaam sorã la raool b tɩ b kẽna pʋgẽ, yaa sõng b tɩ b bãng tɩ yaa Wẽnnaam bala sɩd rat b ne neere la b tõe n sõng b dũni kãngã pʋgẽ. Au deuxième point de la leçon, nous lisons: Aimons nos enfants. Aimer nos enfants, c'est être avec eux, les écouter, les aider à faire les choix de leur vie en restant conforme à la parole de Dieu. Aimer nos enfants, c'est leur montrer le chemin de Dieu et les équiper à y marcher. C'est les aider à comprendre que seul Dieu peut et veut réellement leur bien dans ce monde. Bark Wẽnnaam. Gloire à Dieu. Yam tɩ d nongd kambã. Aimons nos enfants. Tɩ nong biiga ka tɩ sã n kelem wala sã n yet n data woto bala bɩ tõnd kõ sẽn data fãa ye. Aimer un enfant, ce n'est pas satisfaire tous ses besoins lorsqu'il crie ou il réclame quelque chose. Bala wakat kẽerã na n data bũmb ning tɩ tõnd mi tɩ tõnd sẽn noangã wã, tõnd mi tɩ d sã n kõ ada ka na n yɛs sõma ye. Souvent, l'enfant peut réclamer quelque chose et puisque nous aimons notre enfant, nous savons bien que en donnant ce que l'enfant demande, ça ne va pas lui être profitable. Bem tɩ biig n da yãbda n dat sʋʋg n deem. Alors, on raconte qu'un enfant pleurait parce qu'il voulait s'amuser avec un couteau. La a ma wã yeelame ayo fo ka na n paam ye tɩ n dee t'a yãbda. Et sa maman a totalement refusé et en même temps, quand l'enfant a pris donc le couteau, sa maman a retiré le couteau. La baaba wã wʋma sẽn yãbda t'a sok yaa bõe n tar biiga t'a yãbda. Et quand l'enfant a commencé à pleurer, son papa a entendu, il a posé la question: qu'est-ce qui se passe? Et puis l'enfant pleure. La b yeelame tɩ yaa soo la a rɩk n dat n deeme tɩ b reege. On a informé au papa que l'enfant voulait s'amuser avec un couteau et la maman a retiré le couteau. Tɩ a baaba wã ree sʋʋgã n lebg n kɩs biiga. Le papa a repris donc le couteau et a remis à l'enfant. La biiga sẽn na n deem ne sʋʋga, a yãka a nifã. Et en voulant s'amuser avec le couteau, l'enfant a enlevé son propre œil. La b sẽn tɩ pa ta wa lebg bedrã. Et quand on l'a soigné et entre-temps il est devenu grand, a sokame yaa bõe n maan tɩ mam nifa yaa a yembre. il a posé la question à ses parents: comment ça s'est-il passé que je perds un œil? La b bilga la yella sẽn yɩ to-to. On l'a raconté comment les choses se sont passées. La a yeelame tɩ bõe yĩng tɩ m baaba mam sãn da yãbe mam na n kiim la bõe Et yĩng tɩ m baaba maan woto. il a posé la question maintenant, pourquoi papa a osé faire ça? Même si je pleurais, est-ce que j'allais mourir? La tɩ b dépose plainte ne a baaba. Il est allé donc en justice déposer une plainte contre son papa. Rẽnd tõnd ka tõnd sẽn na n kõ kamba b sẽn dat bũmb ninsã fãa n wilg tɩ tõnd nong b lame ye. Ce n'est pas à tout ce que nous remettons ou nous donnons aux enfants qui prouvent que nous aimons nos enfants. Wala tõnd n maan sẽn noom kamba bal ye. C'est pas de faire ce qui plaît aux enfants. Yaa zĩnd ne kambã. C'est avoir un temps avec les enfants n wilg b tɩ tõnd nong b lame. Et leur signifier que nous les aimons La kelgba. et avoir un temps d'écoute aussi. Na yẽl tɩ biigã sãn tar bũmb bɩ a tõe n gom ne tõnd sẽn yaa roagdmã. Pour que si l'enfant a quelque chose à dire à nous qui sommes ses parents, qu'il puisse le dire ouvertement. Bala wakat kẽere tõnd sã n maan tɩ kambã zoe tõnd tɩ n tags tɩ tõnd ka nong baab tõeme n yii n tɩ sok kɛɛnga la b sẽn na n zãmsa bõe ninga kãna n yɩs na n sõng b ye. Parce qu'à un certain moment, si nous réagissons mal face à nos enfants qui sont à un niveau même où ils ont peur de nous raconter certaines choses, ils vont aller raconter ce qu'ils veulent ailleurs, mais c'est pas sûr qu'ils auront les bonnes réponses. D sõng b tɩ b yãk yam sẽn yaa sõma. Aidons nos enfants à faire le bon choix. B yam yãkrã taoore sã n yãka yamã tɩ ka bõnd bilgba la y sõngba tɩ b wʋm yãmb sẽn ka rat n sak bãmb sẽn yãk yam ninga wã võore. Face à certains choix de la vie, si toutefois ça ne correspond pas, ça ne va pas leur être profitable, prenez du temps, expliquez-la les pour les convaincre à savoir le bien fondé de leur choix. Zãmsba b vɩɩmã na yɩ neere. Apprenez aux enfants pour leur bien-être. La tõnd togdame tõnd sẽn nongã ba yĩnga tõnd tog n zãmsb la Wẽnnaam goama. Mais puisque nous aimons nos enfants, nous devons leur apprendre la parole de Dieu. Tõnd kambã sã n paam b sẽn data fãa dũni wã. Si nos enfants arrivent à avoir tout ce qu'ils veulent dans ce monde yaoog n tɩ kẽ bug tẽnga et terminent en enfer, tõnd nonglmã pa baas ye. nous n'avons pas accompli notre amour. Tõnd togd n wilga kamba Wẽnnaam sore so ninga sẽn tõe n tũ yãn Wẽnnaamã. Nous devons montrer aux enfants le chemin qui mène au ciel, auprès de Dieu. Tɩ nong kambã. Aimer les enfants, yaa tɩ paas b raoodo c'est leur encourager tɩ b kẽnd so ninga sẽn yaa Wẽnnaam sorã pʋga. à marcher sur le chemin de Dieu. Yaa tɩ sõng b tɩ b bãng Wẽnnaam. C'est les aider à connaître Dieu La bãng tɩ yaa Wẽnnaam bala n sɩd nong bãmba la b rat bãmb ne neere. et qu'ils sachent aussi que c'est seul Dieu qui les aime et qui veut vraiment leur bien dans ce monde. La yaa Wẽnnaam bala n tõe n sõng bãmba. Et que c'est Dieu seul qui peut leur venir en aide. Yaa yã wã la tõnd togd n maan n wilg tɩ tõnd nonga d kambã. C'est là ce que nous devons faire pour prouver que nous aimons nos enfants. Tɩ wilg b Wẽnnaam sore. Leur montrer le chemin de Dieu La d wilg b vɩɩmã sẽn na yɩ neere. et leur apprendre aussi leur bien-être. La paam wakat tɩ kelgba la sõs nebã. Avoir du temps pour écouter les enfants et avoir du temps aussi à causer avec les enfants. Tõnd leçon gʋlsdã kẽnga taoore. L'auteur de la leçon continue en disant, Tɩ zãmsbã poore après l'enseignement, tɩ nongd kambã poore après l'amour pour nos enfants, tãab soaba tõnd togdame n pʋʋsd kambã yĩnga. le troisième point, nous devons prier pour nos enfants. Dẽnd na tɩ gesa tãab soaba sẽn yaa d pʋʋsd kambã yĩnga. Donc voyons le troisième point. A waa zaoob d pʋʋsd kambã yĩnga d pʋʋs yibeoogo wĩntoogo zaabre la yʋngo d pʋʋs wakat fãa d kambã yĩnga d da vaal a bada tɩ pʋʋsd kambã yĩng ye d da rɩk tʋʋm kãngã yaal yaal ye tõnd kamba beoog neerã be tõnd sẽn n sɩd na n kẽes toogo pʋʋsg pʋgẽ b yĩnga beoog sẽn n vẽeg fãa bɩ d lud b kambã bɩ d lud d kambã ne a Zeezi zɩɩmã bũmb ka tõe n dee ba-rãmbã pʋʋsg zĩig kambã vɩɩm pʋgẽ ye d pʋʋsd kambã yĩnga. Au troisième point de la leçon, nous lisons, prions pour nos enfants. Prions en tout temps pour nos enfants. Dans un monde où les dangers viennent de tous les côtés, seul Dieu peut protéger nos enfants. Ne nous lassons jamais donc de prier pour eux. Ne prenons pas ce devoir à la légère. L'avenir de nos enfants dépend du sérieux de notre engagement dans la prière chaque jour. Couvrons donc. L'avenir de nos enfants dépend du sérieux de notre engagement dans la prière. Chaque jour, couvrons nos enfants par le sang de Jésus. Rien ne peut remplacer la prière des parents dans la vie des enfants. Bark Wẽnnaam. Gloire à Dieu. B yeelame tɩ tõnd togdame n pʋʋsd kambã yĩnga. Nous devons prier pour nos enfants. Tõnd sã n dɩka zaoob makre, Si nous prenons l'exemple de Job, a zaoob kambã sã n da kẽng n maan b kibs rãmbã la b wa, a zaoob maanda maoong n yɩlgba n ket tɩ b le lebg n paam zem sẽn taa ne Wẽnnaam. Quand ses enfants sortaient, qu'ils partent dans des fêtes ou sur d'autres rencontres, quand ils reviennent à la maison, Job fait des sacrifices pour purifier ses enfants. A zaoob ra mime tɩ yaa yɩlg n menga vɩɩmã pʋga la kambã tõe n ta Wẽnnaam yam. Parce que Job savait que c'est dans la sanctification que les enfants vont plaire à Dieu. Rẽnd yã wã yaa mamsg tõnd sẽn tõe n dɩk. Et c'est un modèle pour nous aujourd'hui que nous pouvons imiter. D pʋʋsd kambã yĩnga. Prions pour nos enfants. Kambã yaa kũun Wẽnnaam sẽn kõ tõndo. Les enfants sont des dons que Dieu nous a donnés. La yaa tʋʋmd me la b kõ tõndo. Mais c'est aussi une mission que Dieu nous confie. Tõnd togd n pʋʋs b yĩnga hal n tallba tɩ b tõog n wa ta Wẽnnaam taoore ne sũ-noogo. Nous avons la responsabilité de prier pour les enfants et les conduire auprès de Dieu dans la joie. D pʋʋs b yĩng yibeoogo. Prions pour eux le matin, D pʋʋs b yĩng wĩntoog. Prions pour eux à midi, Pʋʋs b yĩng zaabre. Prions pour eux le soir La d pʋʋs b yĩng yʋngo. Et prions pour les enfants la nuit. La tɩ wakat fãa tõnd togd n pʋʋsa d kambã yĩnga. En tout moment, à tout moment, nous devons prier pour nos enfants. D pʋʋs b yĩng n da bas ye. Prions pour eux sans relâche. D da vaal tɩ pʋʋsd kambã yĩng ye. Ne nous lâchons pas de prier pour les enfants. La ra rɩk wa tʋʋm sẽn pa tar yõodo walla tʋʋm sẽn yaa maan la paam n meng ye. Et ne prenez pas aussi ce devoir à la légère. D rɩka ned pãnga fãa. Nous devons nous donner sérieusement. D sɩd kõd meng zãng bõn-kãngã yĩnga. Donnons-nous totalement dans ce devoir de prier pour les enfants. Tõnd kambã beo neerã bee ne tõnd sẽn na n geelg la tõnd sẽn na n nane pʋʋsg ninga tõnd sẽn pʋʋsd b yĩnga. Parce que l'avenir radieux de nos enfants dépendra donc du temps consacré à prier pour les enfants. Wakat kẽere kambã tõeme tɩ b sẽn wat n sɩng n bɩtẽ wã b yel-maan sẽn kẽere tõeme n pa tũud ne tõnd sẽn dat ye. À un certain moment, à un certain âge des enfants, surtout à l'adolescence, il y a des comportements qui ne suivent pas ce que nous voulons. Tõnd togdame n pʋʋs b yĩnga. Nous devons prier pour eux. La d ra kãab kambã ye. Ne maudissons pas les enfants. Tõnd sã n gom yood n teesd kambã, Lorsque nous proférons des paroles de malédiction sur les enfants, yaa tõnd meng bal la tõnd sẽn lebg n maan. En fait, c'est à nous-mêmes que ces malédictions se retombent. Bala biigã sã n wa ka sõma, yaa tõnd n ka sõma. Lorsque l'enfant ne sera pas bien, c'est nous-mêmes qui ne serons pas bien. Bala a na n sɩɩsa tõndo. Parce que cela va impacter notre vie. D pʋʋs kambã yĩnga. Prions pour nos enfants. Beoog sẽn vẽ fãa bɩ d lud kambã ne a Zeezi Kirist zɩɩmã. Et chaque jour, couvrons nos enfants par le sang de Jésus. B sã n yit bɩ d ludb ne a Zeezi zɩɩmã. Quand ils sortent, couvrons nos enfants par le sang de B sã n be Jésus. zakã pʋgẽ, bɩ d ludb ne a Zeezi zɩɩmã. S'ils sont à la maison, couvrons-les par le sang de B sã n Jésus. dɛbd kaorengo wala zĩisã taab, bɩ d ludb ne a Zeezi zɩɩmã. Dans tous les déplacements de nos enfants, couvrons-les par le sang de Jésus. Bũmb ka tõe n deeg barg la ma rãmbã pʋʋsg b kambã yĩngã zĩ ye. En réalité, rien ne peut remplacer la prière des parents dans la vie de nos enfants. Bala kambã sã n ba rãmbã barka la b sẽn kõt Wẽnnaam bũn kambã yĩngã na n tũub lame. Parce que les bénédictions ou les souhaits des enfants, des parents, les souhaits des parents vont suivre les enfants. Pʋʋsgã na n maana tʋʋm kambã vɩɩmã pʋgẽ. La prière va faire de grandes choses dans la vie des enfants. Pʋʋsgã na n kɩtame tɩ baa kambã sã n da yãka yam sẽn yaa yam yoko b na n lebg n waa Wẽnnaam pʋga. La prière peut ramener les enfants s'ils avaient emprunté un chemin tortueux. D pʋʋs b yĩng wakat fãa. Prions pour eux. D pʋʋs b yĩng la d ra kao buud ye. Prions et ne jugeons pas. D pʋʋs b yĩng tɩ Wẽnnaam n tõe n sõngba. Prions pour nos enfants car Dieu seul est capable de les aider. Bɩ Wẽnnaam sõng maam la yãmb. Que Dieu nous aide tous. Wẽnnaam sã n kõ tõnd kamba, Si Dieu nous donne des enfants, wala tõnd sã n zoe n tara kamba, ou si nous avons déjà des enfants, d. Pʋʋsd kambã yĩnga. Prions pour nos enfants. D nongd kambã. Aimons nos enfants. D zãmsd kambã. Instruisons nos enfants. A tɩ Wẽnnaam kõ tõnd tʋʋm kãngã. C'est là la mission que Dieu nous a confiée. La Wẽnnaam na n soka tõnd rĩnga fo maana tʋʋmda ne sɩd la pʋ-peelem. Et Dieu nous demandera donc de rendre compte si nous avons agi fidèlement ou accompli fidèlement notre mission. Yaa sɩd tɩ tõnd tõe n maana sẽn tõe wã tɩ kamba kell n baas n ka tũ wa tõnd sẽn data ye. C'est vrai, nous pouvons tout faire et malgré tout, les enfants ne vont pas suivre en tout cas ce que nous souhaitons. La d kell n kẽng taoor n pʋʋse. Mais ne baissons pas les bras, persévérons dans la prière. Yaa Wẽnnaam bal n tõe n tek. C'est Dieu qui peut changer. La Wẽnnaam n tõe n ket b tabam yam. Et Dieu peut les amener à plaire, à faire à sa volonté. Yaa rẽ tɩ rũnã leçon wã baasda ne pʋʋsgo. C'est pourquoi la leçon de ce jour se termine avec une prière. Bala sã n ka ne Wẽnnaam sõngre, tõnd ka tõe n tõog n wubd kamba tɩ ta Wẽnnaam yam ye. Sans l'aide de Dieu, nous ne pouvons pas éduquer nos enfants à la volonté de Dieu. Yaa rẽ tɩ leçon wã gʋlsda yeel yaa: Zu-soaba, zãms tõnd sẽn yaa ba-rãmbã d pʋʋsgo wakat fãa d kambã yĩnga. Zu-soaba, zãms tõnd sẽn yaa ba-rãmbã tɩ d pʋʋsd wakat fãa d kambã yĩnga, bɩ bũmb da yiis tõnd tʋʋm kãngã pʋgẽ ye. Et la prière que nous devons faire est la suivante. Seigneur, enseigne-nous à toujours prier pour nos enfants, que rien ne nous détourne de ce devoir. Wẽna sõngdo. Que Dieu nous aide. La Wẽna sõng tɩ baa yãmb kamba vɩɩmã sã n sãamda yãmb sũuri rũndã bala, pʋʋsb yĩnga tɩ Wẽnnaam na n tɩk b lame. Que Dieu nous aide tous. Et même s'il arrive que actuellement vous avez des difficultés parce que les enfants ont des comportements qui vous attristent, priez toujours pour eux, persévérez dans la prière et Dieu fera le reste. Wẽna ning y fãa barka. Que Dieu vous bénisse tous La Wẽna ket tɩ tõoge. et Dieu vous donne la victoire. Amina. Amen.